Every day, somewhere in the world, normal people risk their lives just getting from A to B. In far-off countries and isolated, forgotten villages, our camera crews follow the journeys of those brave enough to travel on the world's toughest, most dangerous and deadly roads. Buckle up for a hell ride. This is Deadliest Journeys. Nakai is a small, isolated village in the middle of Laos. When the rainy season ends, the traveling salesman can hit the road again. Suta is a typical vendor hiking through the remote villages, selling her wares. Because of the tremendous downpours, she hasn't been able to get to her customers for 3 months. The phone isn't working, which is never a good sign. The journey will be difficult, but Kem, Suta's husband, has to make his new truck profitable. เงินของข้าพเจ้าเองที่ได้ไปนำเอาเงินไปซื้อด้วยอันของข้าพเจ้าเองเพราะข้าพเจ้าก็บ่ได้กู้ยืมจากธนาคารและก็บ่มีหมู่คู่มีแต่ครอบครัวรวมกันแล้วก็ครอบครัวตกลงไปซื้อเอา It cost the equivalent of nearly 22,000 euros, a fortune in Laos. Kem and Suta can't afford to risk the family's investment, but the roads are notoriously tough on vehicles. Laos is landlocked and one of the last Marxist-Leninist regimes on the planet. The country has long been isolated from the rest of the world. The recent introduction of limited capitalism has yet to improve the lives of the country's 6.5 million people. 3/4 of the road system in Laos is simply dirt roads. โอ้บ่แม่นได้เสี่ยงชีวิตไปเลยค่อยไปเพราะว่าเฮาไปตามภูตามผานะ Some roads completely disappear under the monsoon rains. Faced with battling Mother Nature, humans often have to resort to brute force and give up on mechanics. ระวังเลยยันมันขาดแล้วดำ Suta and Kem are awake long before daybreak to begin loading up their truck. เก็บลงไหมเป็นขนมเนาะเป็นมีแล้วก็เป็นเบียร์บ่เอาเรียนก็ได้เบยเรียนก็ได้บ่ได้ขึ้นสุก With their truck loaded up with goods, Suta, Kem, and their daughter head off into the jungle. The father knows the route, but every year there's no knowing the condition of the road. อันนี้ทางอันนี้ก็มันยากเพราะว่าเมื่อก่อนมันฝนตกแล้วเฮาเที่ยวยามนี้แล้วมันทางเป็นบวกเป็นขุมยาก Ferocious rainfall in the region has caused huge potholes, and in some places washed away whole sections of the road. Kem has to constantly slalom between the huge holes. มีระบบออโตเมติกช่วยจังได๋ไปทางยากนี่บ่มีระบบพาวเวอร์ออโตเมติกเราโอ้ไปบ่ได้ครับบ่ได้มันจะหนักจะตีพวงมาลัยนี่ไปบ่ได้ 2 hours later, the road turns into a roller coaster. Kem is mainly concerned with not damaging their precious truck. โอยคือมันต่ำก้งมัน แต่
ว่าเฮ็ดหยังก็บ่เนื่องจากความพยายามประสบการณ์ของเฮาอะนะสิ่งที่เฮาก็ต้องได้ค่อยไปยากก็ได้ค่อยไป If the 22,000 euro truck gets broken, it would spell disaster for the entire family. At the bottom of the slope is the first stop, the village of Vangjiam. There is not much here, and the arrival of a traveling salesman is a much anticipated event. อย่าสูบอย่าควรมีเกิบยาเหล้า The locals are a little timid, but Suta knows how to land the catch. ซื้อสร้อยดิดูจากพื้นจากลือเอาตะเลเอาเอ้ยเอาเงินอ้าวไปเบิ่งแม่อยู่แถวหัวภูในเมืองเขานุ่งแต่สิ้นอันนี้สีนี่งามเลยเอาแม่ถึงจะซื้อเข้าค่ะเนาะคักนี่นะสี The sales pitch seems to be working. กาไฟก็มีเด้อกาไฟ Suta never sells medicine, but she always seems to have some miraculous products to sell. มีแหงก็โอวันตินนะนี่เอาโอวันตินนะนี่มีแหง The take comes to under 100 euros, just about enough to cover the petrol. They hope the next village, Bantam, will prove to be more profitable. Along the way, the impact of the monsoon can still be seen and felt. By trying harder and harder, Kem is getting more and more bogged down. The solution just may be to take a run up and force the truck through. But about 30 minutes later, บึ้งดิดูมือมันกระบอกนั่นแบบนี่บนเขาไอ้ขามดิดินี่เจอดิครึ่งนี่ไอ้เห็นบุลุงนะยากหลายเนาะเขาไปบ่ได้บ่หรือไปยั่งบึงน้ำบ่ the plain is completely flooded. Just the electricity pylons indicate a road might have once run along here. นี่พอเฮาเดินทางมาฮั่นมาฮอดนี่แล้วเนาะระยะเส้นทางมันยุ่งยากคือเห็นอย่างนี้เลยถือว่าทางรถมาฮอดแต่นี่น่ะก็ข้ามบ่ได้แล้วก็มีหยังก็ได้กับพื้นฉะนั้น The monsoon has been particularly heavy, and it'll take several months before the water recedes. In the meantime, Kem and Suta will need to drum up business in new villages to make up for the delay. Laos has many areas that are virtually unreachable, including vast tropical forests. Precious wood attracts fortune hunters. To help reach the sought-after and rare woods, humans have a powerful ally that dates back 6,000 years. Elephants are perfectly adapted to work in the ravines of the forest. Kambu is a male elephant, aged 28. Bun Chiang, his driver, directs him by using his feet and the tone of his voice. The animal's only failing is its immense appetite. The animal chomps its way through 250 kilos of plants and leaves each day. The lumberjacks pay Boontang and his elephant to fetch the wood that they've cut in the more inaccessible places.
งัดผังนี้ปีนี้เนาะงัดทันเลยเขาจะต้องได้ขึ้นไปถึงก้นเดือนไม้ตัวนั้นโอ้ยลิ้นสิมันเนี่ยเยอะไม้น้อยตามเลยเย็ดตามเลยลิ้นเนี่ยเย็ด On such steep slopes, the symbiosis between man and animal is vital. The elephant needs barely 10 minutes to release the 850-kilo tree trunk. Kambu makes his driver very proud. อายุมันก็ เข้าเริ่มฝึกก็ได้3 ปีจนมาฮอดปัจจุบันนี้จนได้28 ปีนี่ก็ถือว่าชำนาญแล้วงานเอาไปเรื่อยก็ได้ชกไปไป Getting the huge hunk of wood down is a long and perilous process. If the tree hurtles down the slope, it could break Kambu's rear legs. To avoid accidents, the assistants need to act as counterweights. Being able to get through the wildest forest and the hardest to reach places is what elephants are for in Laos. Soon, trucks will come and remove the rosewood tree gathered by the elephant. The wood will be used in luxury furniture and fittings in Beijing, Hanoi, and elsewhere. To elephants, a swim is more than just a pleasant break. Despite its tough appearance, the animal's skin is very sensitive. The water helps destroy parasites, as well as preventing its hide from becoming too dry. The maneuver soon turns into a game between human and elephant. สร้างนี่นะว่ากินน้ำมันนะเนาะเขาได้เงินได้คำน้ำมันไม่ได้หักมันเป็นแค่หักกันตัวนี้ไปน้ำกันได้มาก็ได้มาเฮ้ย Their relationship goes back more than a dozen years. Man and elephant have similar life expectations. And if all goes well, Kambu and Bunteng will continue to work together into old age. Despite their strength, elephants are slowly being replaced by machines, even these ancient Soviet-era trucks. Seng has been driving one for 4 years. สลามมีแต่เพศแต่ก้นกับยางมักซอดจักมันบ่มีปัญหาหยังเซ็กแต่ช่วงล่างมันได้ดีแล้ว This truck was made in the Ukraine in the 1960s. It's a Kraz 255. It's been modified, and in parts stripped down to basics, and in others reinforced. Not much is left of the original. ได้ซอกเอาตัวใหม่มาดัดใส่ตัวที่มันบ่มีอันหาเหล็กมาเฮ็ดแบบตัวเก่ามันนั่นแหละดัดใส่เอาแก้ไขไปต่อ With a heap in that condition, even filling the tank is a challenge. It takes 300 liters of fuel to fill the tanks. นี่แหละ1 ลิตรได้จักกิโล 1 ลิตรได้2 กิโล So 50 liters for 100 kilometers. มันเปลือกมันมีหลายสุก Seng hits the road with his assistant tent. The truck is 9 meters long, 2.75 meters wide, and 3.6 meters high. One of the largest trucks the Soviets ever built. Driving this 12-ton heap of scrap metal is no easy matter. During the Cold War, power steering was very rare. Visibility isn't great either. Once in the forest, the assistant has to guide the driver through the trees. Further on, a tree trunk has fallen across the road. The two men are experienced and know how to deal with this.
Sang at the wheel, the truck acts in much the same way as an army tank, clearing all before it. "25 kilometers and 5 hours later, Sang and tent finally reached the loading site. The pine wood is on its way to a furniture factory. Each trunk weighs between 3 and 5 tons. เอาคอไปลงพื้นนะก็ลงแล้วแหละฮะ To move it, all they have is a simple winch. Moving such bulk with such basic equipment means going one small step at a time. Once the front's in, the back end needs lifting. เอามาพักพี่จะขึ้นง่าย เอามัดแล้วเรียบร้อยแล้วเฮากล้าปลอดภัยแล้วช่างเขาวินแล้วแหละเขาวินขึ้นห้องอันนี้แล้วเฮาระบอกขึ้น It's a dangerous procedure, especially when the cable comes off. The trunks are unstable. ระวังเด้อ The worn-out equipment only adds to the risk. ระวังนี่ยันมันขาดแล้วต่ เคยมีอุบัติเหตุบ่ ก็เคยมีอยู่ เป็นอะไร บางเทื่อมันสิรถปีนเนาะรถปีนเราบางข้ามนี่ขาดใส่บินบ่ The giant game of pickup sticks stretches on for 3 hours. The trunks are twice as long as the trailer. To stop the truck from tipping backwards, the loading has to be as far forward as possible. Sang, who's not big, can barely get his head above the dashboard. Transporting 30 tons of wood and scrap metal in such road conditions is a real test. The two men are paid by the cubic meter of wood. This journey will net them 37 euros, 2/3 for the driver, the rest for his assistant. It's well paid even if the risks are substantial. Most people in Laos get by with barely 1.5 euros a day on average. In northwest Laos, the former royal capital, Luang Prabang, is celebrating a daily ritual, the Tak Bat ceremony. Every morning, the monks walk the streets, looking for donations from the public. Glutinous rice, fruit, even soup. The Buddhists depend entirely on begging for survival. Samsak visits the temple before each of his trips. ก่อนจะไปเรียนเหือเรียนแพทย์ต้องมาวัดก่อนตักบาตรแล้วก็ญาติน้ำในอุทิศให้ผู้ที่ตายไปแล้วให้ได้มากินแล้วก็ให้บุญนั้นมาคำสู่พวกเราเดินทางด้วยความปลอดภัย He looks sweet, calm and pious, and yet this 42-year-old lives a life that's far from safe. He's a speedboat pilot.
The boats are used to travel at high speeds up and down the Mekong River. For those in a hurry, it's an ideal solution so long as you have the physical and mental guts for the ride. Samsak has been doing this for 14 years. His boat is a basic cock shell with a powerful outdoor motor. ตัวนี้เป็นจากโตโยต้านะจากโตโยต้าจากของทอดจากรถมาแล้วก็มีอยู่ความแห้งนี่1,400 ซีซีแล้วก็ความไวนี่60 กิโลเมตร70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Such power costs more than 3,000 euros and a good deal of resourcefulness. จากนี้เอามานี่เขาต้องได้มาประกอบใหม่เขาทอดออกมาแล้วจากติดได้มาประกอบใหม่เขาจะเครื่องที่ว่าสำคัญของอยู่รถเนาะคือเฮานี่มันบ่มีระบบไฟบ่มีระบบเบรกน้ำมันเขาปลดออกหมดเพื่อว่าจะสะดวกในการซ่อมแปลงเขาปลดออกแล้วก็ซื้อท่อไฟมาใส่เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ออกมาแล้วก็ซื้อเผามาใส่ The Speedboat Corporation is well organized, sets the fares, and imposes the traffic regulations for the pilots. The number of customers is limited to those who can afford the fares of between 14 and 30 euros a trip, the equivalent of several weeks' salary for most farmers. So while they wait, the pilots pass the time playing the national sport, an activity reminiscent of the south of France. บ่ทึกมื้อนี้ก็ทึกมื้อหน้าไอ้ยา ไปซื้อเดี๋ยวนี้หน่วยอยู่เบื้องใต้มันเข้าอ่ะ โอ้บ่ฮอด เอาจุดนี้เข้ามาต่ำๆนี่เข้ามาเลยได้ The pastime is a legacy of French colonialism. เฮ้ยต่ำนี้เข้ามานี่ได้ว่ามึงกินโตเฮ็ดคอยกันอย่าดิถึงรู้แต่ว่าติกมมัน The arrival of some customers cuts the game short. Samsak casts off. ท่านเอามาแล้วลำนี้ของเฮาเอาไว้ให้อันพวกเขาเจ้าเข้าคนเด็ดเข้าคนตึกส่งเอาหม้อดำให้พวกนี้ให้มันคือกันซีหน่วยเลย After distributing the safety equipment, he sets about making sure his fragile vessel is well balanced. นำกัน2คนมานั่งคู่กันเลยอันเจ้ายับแล้ว Their destination is Pakbang, a village 150 kilometers to the west. The pilots should be able to get them there in a bit less than 3 hours, compared to a normal boat that takes the best part of a day. And Somsak is speeding at 70 kilometers an hour. Every minute counts, and it's the reason the passengers are willing to pay so much despite the noise and the bumps. บ่ย่านล่ะเพราะว่าข้าเจ้าเคยขี่มาแล้วข้าเจ้าบ่ย่านข้าเจ้าเคยขี่แล้วคนบ่เคยขี่นี่ย่านน้อยนึงขี่ไปแล้วก็ไปได้ข้าเจ้าก็ดีใจ All you can do is put yourself in the pilot's hands. The speedboats aren't renowned for their responsiveness. ใบพัดบ่ปีนแล้วมันก็เบาหยุดเฮามีระยะของมันบ่คือกับรถนี่ไปแล้วเบรกจึกบาดเดียวอันนี้เฮาต้องรอจังหวะของมันถ้าบ่มีจังหวะนี่เฮาก็บ่เคยขับนี่ไปก็ต่ำเลย Depending on the level of the Mekong, the rocks disappear or reappear. Samsak has to remember where they all are. ก่อนจะขับเรือนี่ค่อยเป็นเด็กน้อยนะพ่อแม่ค่อยครอบครัวค่อยเคยขับเรืออาชีพเรียนเรือแล้วค่อยก็ไปกับพ่อค่อยไปมาน้ำคลองนี่ก็จื้อเบิ่งจื้อไว้ในใจ But preparing for the unexpected, like tree trunks and other obstacles carried downriver, is also a useful trait. The speedboat is the taxi of the river and drops off passengers along the way. เอาขอบใจหลายเด้อ Samsak then continues his race against time. How many more years does he think he'll do this dangerous job? That's uncertain. As the road networks slowly improve,
the number of speedboats is falling. The country has seen a decade of change. lên lên anh giờ